Ani e lau fio poro ngutu ma fofonga o mātou nei loto. E li ala o papa, nena tongi laina e mātou. O le launga i le suafa mamalu o le atua tama. Le alo, male ngang pa ia. Amene. O le matua launga le Tusi Faitau. Kenese fulma le lua. O nga ina foi upo e se fulma le lua, ma le se fulma le tolu. Faafonga o te Tusi Faitau. A vaai ia te oe tangata Aikupito. Na latou faapena lea o lana vale na. Na latou fasioti le ia te au e faaolaina oe. Se e Vaiaso o loo tuafafine oe. Ina ia o saunga le Muao o na oe. E o lai fo iau o na oe. Manatu Autu o le nei Aso e tusa ma le fasinonga le Tusi Faitau Aso. Aperamo. Aperamo, Abram. Ua o Manatu Tuufaatasiga ma le Manatu Autu o le nei Vaiaso. A sila i le Manatu Autu o le Vaiaso atoa o lo faapena mai Popolega o fears. Ia, a Tuufaatasiga maule o se Manatu faapena Popolega o Aperamo. The fears of Abram. Whai maile, tuspa ia na whaia ele atua, le langi, male lalo langi, male tangata ile amatanga. Ina ua sila atu ia ile atua, whai maile tala Kenese, ua le lei. Le lei mea na whaia ele atua. Pe taina ua ngasala le urua tangata a tamu maeva, ua malaia mea uma. Ua malaia le fuafuanga uma, male lalolangi. Taimi foi lena fuaio na oti le tangata wa o le taui lea o le angasala o le oti. O le taimi foi lea ua sa sao faafi ai le angasala. Maua pulea e satani mea uma o lenei lalolangi. Mafuangana u whaingoa ai le apostolo Paulo satani o le atua o le lalolangi. A Faitau i tusinga Paulo i tusi Korinito ma le tusi Efeso. Whaingoa e Paulo satani o le atua o le lalolangi. Po o le whaipule o le vani monimo. Mafua, ona ua sasao faafi pulenga satani lenei lalolangi. E o mai ai lenei vaitau. Fuala le Tusi Kenese, e ui ai na pulea e satani, maleanga sala le lalolangi. E le tula fo ia e le atua lana tangata e oti ai pea e faavavau. Mea lena na maa na folafola i le atua le faamasinonga i le ngata. Ua Faitau le Kenese tolu, ilo na whaiupa sufa. O lo fetalai le atua faapena, e sili lau malaia i manu vai fauma. Manu mai vai fauma lava o le vau. Ina ua e whaia le nā mea. E te sasolo i lau manava o le fuefu e te ai i aso uma o lo wola. O te whatupuina le wheitangai a te ulua ma le fafine, o lau whanau foi ma lana whanau. Na te tui momono moina lo ulu, a oe e te tui momono moina lona muri vai. O le tala le lei mua lava le nā i le tusi pa ia atoa. E le folafolanga e le atua o le tama le fafine e nā te tui momoina le ulu o le ngata.
le mafuanga lena o le valauina o Aperamo. Whai mai tū lau ainga ma lau nū ma le ainga o lau tamā ai alu i le mea whasino ia te oe. O fuafuanga ma mao a le atua. Whai mai ai ainga o lenei whaatonunga e tupu mai a te oe se nuu tele. O le nuu le na e manui ai le lalolangi a toa. Awa o le nuu le na. E sau ele tama le faafine e tu i momo le uro le ngata ma whaato i lala o le angasala. E lai aile vaenga o le Manatu Autu le Manatu Faitauina i salamu sfulma le lua. E talai le atua i whai umomoe o le tolu whai mai tu o lau nuu. Alu i se mea o te whaasino atu i a te oe. Whai a oe manu tele, wha manuia fo i a te oe. O le mea mani, whaatonunga le nā le atua. Ai o mai whai upo i wha. Ua whai mai le tustala o Kenese. O nā alu ai leo Aperamo, whaapeo na whetalai mai o le ali i a te ia. Na lao fo i malota, na alu atu Aperamo, na i kārana, i lona tausanga e fitu ngā fulu ma le lima. Manatu o le nu o Aperamo o uro i kalitaia. Atu se si tu o papelonia lava lena. Ua o papelonia e whaingo o Chaldeans. Na e sa ue kalitaia. A lea whai malitu stara e whai upe wha. O na alu atuai leo a Aperamo. Mai ka rana. A whaelo na nuu o uro i kalitaia a lea a mata o na alu a sau mai ka rana. Lono winga e eile mea lea misi mai mo le mau ar Kenese. Lono winga ele o le mo le mau mua lea le atua lea na whaamauina Kenese sfurma le lua. A whai taula le tuso ngā luenga i le ngā luenga i fitu o lo i eile la unga se te whano. Manatua o se te whano o le urua i māturo. Ia pol tangata mua lea na fasiotia o na o le whakeusiano. Lona talitonunga whakeusiano. Tangata leo whamtalaina tusi o ngā luenga na tau ai e tangata Israelu i maa. Maoti ai. Ai whamaina mo le mau o le tusi o ngā luenga. A o le i maliu se te whano na whailanga launga. Le ala whamawina i ngā luenga i fitu. Ai whai upo i rua o le whai faapena. Na whaali le atua e ona le mamalu i lo tātou tamao Aperamo ina oi Mesopotamia o ia. A o le i o lona nofo i ka rana. Wana whetalai mai foi a te ia i nātou ia o lau nuu ma lau ainga ai aru atu le nuu o te whaasino atu ai a te oe. O na tuua le ia o le nuu o kaletaia ai nofo i ka rana. Ua oti lona tamā, o na ia au maia lea o ia na i lea mea nofo i le nuu nei, ua tātou no nofo ai. O loa manino mai le launga a se te whano, na wala au mua le atua ia Aperamo, a lea whatoa a whaamatala mai le Kenese sfulma le lua. Lona wenga, na wala au le atua ia Aperamo, o na tuua le Aperamo uro i kalitaia, ai sau nofo i ka rana o le nuu o lona tamā o Tara. Nofo laina i ka rana lea a mata mai ai le Faitau ngā le Kenese. Hei maile mōri mau, ina ua hoti le tamā o Aperamo o le toinga o Tara, ina i lona nuu le nā o ka rana, o na whato a wha wau loa leo Aperamo. Le lai whai maile
Pai upo e whaa na Manatu Autu lenei. O na alua i leo Aperamo, faapena na fetalai mai aile li ia te ia. Na la o fo i malota, na alu atu Aperamo mai ka rana i lona tausanga e fitunga fulu ma le limu. Fitu fulu lima tausanga o Aperamo faato a alu ai mai ka rana. Se fulu lima tausanga sa nofo ai ka rana i le nu o lon tamā o tara, o la waina uoti lon tamā. Lona winga, na wala aule to ya Aperamo faato a ono se fulu ona tausanga. Le ala lau tau mātau mai. O se tangata usi tai tangata ni o Aperamo. O le tari, e le usi tai. A fai o lena wala aule atua le ono fulu tausanga, ai fato a alu le fitu lima tausanga. O le fai mea tu o le mea lea. O le fai mea tu o le le usi tai lava le na. Lono inga. E fai fo isi faa fiu a Aperamo la tou ia. Le la wai uina alu ia le fai taunga o le nei aso. Ngo taunu atu i kanana, fai mai taunu atu o onge kanana. O na olole a masara i Aikupito. Le le fai taunga o le aso le nei. Tātou loa le leia le mea na tupu i Aikupito. Mai talu ai le fefe o Aperamo i te iwa fasioti e wharau. Ai whaolon to lua o Sarai. Lena ia whailo ia Sarai. A fesili mai Apero ia wharau ia te oe po ai o e whai ai o oe o lo tuafafine. O te ofua o lenei tangata. O mua le pala ai, pe pelo ai. Lona winga, e pe pelo foi Aperamo. E le a toa. Le ua fai a Sarai, a fesile mai e wharau fai o oe o lo tuafafine. Ia, o tātou loa le tala. O na avele e wharau o Sarai e fai mā nā wā. Ai te iwa whaafela vei ai le atua, ai le nganga o le atua. Ia se waila e elementu. Na tu tupu pe a na le whaasala vei le nganga o le atua. Ana ave nei lai, wharau, Sarai, whai montolua, ua le tau nuu, le poloa inga, ma folafolanga, na whai e le atua. O te whai a oe manu tele. Lono inga. Ana ave wharau, Sarai, ia. O le ise nu tele. O le loa profesa welta ma le fine lenei na te tui momomo le ulu le ngata. Ui lea. Fai mai na whaasala vei le atua le nganga o le atua. Ma whaati ngā ina ai wharau, i mala. O i nāna i loa ai a wharau. O Sarai, o le to o lua o le tangata lenei o Aperamo. Le ala o tinga ina fua wharau, talu ele pepelo a Aperamo. A tamana tu antau tala sao, ai longa tupu le mea. O tinga ina i fua wharau malona inga i nei mala u whatupu ele atua, talu ele pepelo. Le fuanga le nā Manatu Autu le Vaiaso. O le Popolega o Aperamo. O lona popole ioti, o na pepelo ai lea. Lea ua whai ma mea ua tupu ele mala i a wharau malona ainga malona nu. Tinga ina wharau ono o le pala ai. O le whesilingia la e wharau o le pepelo a Aperamo. Lea na toe wha matu ai. Ko matala wharau, a mea te tautala pepelo mai ai. A mea te le tautala sao mai o lauto o lua. Lea se manua uoti atuai, ma oti atuai ma na mātou a inga. Ono o lou le tautala sao. Ui lea. O le Popolega o Aperamo. Ia le tātou nu ue. O le tātou a inga lotu, Vaitele Uta. O se whiau whaamarusi au, ma o se whiau lapa tai fo nā mō tātou.
A o ina tātou popole, mo tātou le mautonu, o lo ia ile tua. A ua tātou te popelo pe o le pepelo o to ina leo Aperamo. O le mea foi le tulanga e seilo tātou atua, e le whaonga ina e le atua na o tangata le lei ato atoa. Whaonga le atua so se tu ainga tangata, pe pepelo pe a sila fia e le atua e le ia se sio tātou e ato atoa. Le ai ma se sio ato tātou e le lei atoa. Ai whaonga ai le atua e sila fia e le atua. E uia ina fe mo wai le amio Aperamo ma se manu e le tau nuu ai fuafuanga le atua mana folafolanga e whaia e le atua awala e tau nuu ai. E ia awala le atua e whaia ai. Tātou manatua o folafolanga ia le atua e iei tau nuunga lata mai ma tau nuunga mamau. E iei foi tau nuunga whaale tino ma tau nuunga whaale nganga. O le nuuna folafolaina e le atua wa tau nuu whaale tino ia Israelu. A o lona tau nuunga whaale nganga o le lotu kerusiano o oe maau ma tātou uma. Le nuu folafolaina le nā o le atua whaale nganga. Nona winga, o le tātou ie malawa. I to tonu fuafuanga mamao le atua e tātou te whaatuina le nuu lenei. Ia ua umana fio mai Yesu, sau e tui momo le ulu le ngata. E ala i le maliu ma le toe tū manu malo. Whapeasa tani ia ua whaiaina Yesu ina ua maliu peitai. Lona toe tū manu malo. Whai loa tua i le maloa ia i o le atua ia satani. O le taimile nei. Taimile nei whai ngoina le tuspaia o le Gentile world. O le taimi o tātou. Nu ese. Ma le lotu ke usiano. Tātou tau ma whaipea e whaatū le nuu o le atua. Whaatalitali ai le tau nuunga mamao. O le toia whio mai o Yesu. Tau nu atoa ai le nuu o le atua whale nganga. Ma tātou wola i loa i leo langa whale nganga i tu atu. Tu atu o le nei o langa e pei ono tautoi fua ma tātou wola ai. Aua tātou te pole, ai tātou whaau au le walauina o tātou. Ia tātou i loa, e le whasauina tātou. Pea ona whai Aperamo o lona pole ma lona pepelo le nana faapea e whasauina ai. Ai le ai. O lo o iai le atua e si la fia mea uma. Melea. Ai ai se mea tātou te popole ai. Ta talo i le atua. Whaasino mai e le atua ala. E tātou te sāwa wali ai. E manui ona Yesu. Amen.